André, til hamingju með að vera komin í úrslitaleikinn. Hvað hægt að segja eftir svona svakalegan háspennuleik? Það eitthvað lítið maður. Þetta var bara ótrúlegt. Ekta úrslitakeppnisleikur, hérna voru margir svona gegnum söguna á Íslandsmótinu í handbolta og þessi verður bara fyrir í sögubækurnar sem með skemmtilegri. En leikurinn sem sjálfur, hérna, spilast hann eins og þú hérna, áttir von á? Já, sjálfur sér. Við leiktum fyrirháleikinn og vorum glaðir að vera með jafna stöðu og hérna og ég óttaðist að ef þeir myndu ná forystuðarnir byrjun seinna álega þá gæti þetta kannski orðið erfitt en strákarnir hætti aldrei og held áfram og ég var bara hróskýri fyrir það. Þetta var, við vissum að þetta er gríðarlega erfitt og maður spila við virkilega reynslu mikið lið sem bara virkilega gott. Ég segir það, nánast með tapaðan leik, þeir eru þrei mörgum undir, það eru eitthvað eina hálf mínútu eftir og jafnið á þessi ótrúlega nátt, þú veist, hvernig líður þjálfara þegar svona mark? Já, maður bara missir sig, það er bara þannig og maður gerir það ekki einhverjum degi, þannig að þetta var ótrúlegt moment og sýnir bara karakterinn í strákunum að halda það áfram. Nú fáið tíu dagar til þess að hvíla ykkur aðeins og hérna, ég veit að menn eru örugglega fegnir því. Það eru Jóhann Gunnar, horfðinn klár í úrslitalotuna? Ég hef bara ekki hugmyndið það, sko. Ég hef bara hann, hann var ekki, gat ekki spila dag, reyndi hérna aðeins ég fann mikið kunni, en hérna, ég varst að hann verið klár. Það eru kæra þakki fyrir þetta, Einar Andri, og gangi ykkur vel. Takk.